dawi dana a kingaihsun hi tai ve. Zan nei gen mah banga thu kigen inah ai hong khempeuh i ngah laitaka naupang khat hong kap zelzel a ngawng teng a kihei pen tua ai zong teng ngah kik nadinga hun piak leuleu kul ahi ve. Na sang siam uh hia? Dawi nasepna hi. Hih thugena ai hong khempeuh i ngah laitaka phone a ging tautau a i ngawng teng a kihei pen Pasian kammal tampi tak kimansuah, kikhahsuah ahi ve. Tua ahih manin kha dai kaih kul. Amen. Amen ci uh. Na thau khan uh. Tua ahih maninah inn paninah tentan pai ding khawng i pai ciang, kikhawm ding khawng i paiteh i tate thupha pia dih. Topa thupha hi i tate. Aina le guai, Pasian thupha, Pasian kiang pana letsong lian pen hi. I it pen i kham i ngun hi. Thupha pia ngiat ding, kha dai kai ngiat ding. Ei mahmah zong kha dai kai ding. Na tutpih ding nangawn kha dai kai ding. Amen. Thunget laitakah hong hopihpihte kiang khawng na tutkhak leh na thupha khahsuah tampi nei na hi ve. Na tutpih dingte nangawn kha dai kai ding. Tua ciangah hih crusade i cih leh revival i cih kibang lo ahi ve. Revival i cih bel phatna, pahtawina, limna, lamna hinah, crusade i cih pen keel pen tu a suak ding hinah, tua pen nasia mahmah ahi ve hih thu pen. Amen. Nasia mahmah ahi ve. Ken gupkhiatna ka gen nak leh min tha ngah lo hang ken ngah hamtang ka hi ve. Amen. Mi a lungdam lo hang Pasian lungdam ahi ve. Bang hang hiam cih leh a sempan baihsa lo hi ven. Aina, a sempan baihsa lo hi ven. Tua ahih manin hong zui ua leh a lian mahmah gupkhiatna. Lai Siangtho in a lian mahmah cih bang ahi a? Doctrine hi lo mah tawh. Siang gen mahmah leng doctrine gen ding hi leng i gen ding tampi om a, yang doctrine in mi khel lopi mah tawh. Hehpihna tawh hong cial pak ning, no teng ling pai pak bo leh. Hiang dinsak bo. Li ci ning. Hong zui ua leh. Bethzatha bual gei-ah na kam uh na ka sang ding na hi ve. Kei siapa in, siapa a kamtawm lua cinah, kei a kamtawm hi zenzen loin nai 4 bang ka pau si ni khat a. Nai 5 bang ka pau, no nai bangzah pau na hi ua? Tua vala kamtam om ding maw mah tawh. Hong zui ua leh, Bethzatha bual gei-ah talap nga om a. Bethzatha bual gei-ah talap bangzah om a? En bel li hi vengin maw. Hih gentehna na hihte talap, talap na theu ia limlimin. Bangci gen dih pakhai. Talap. Ka den e. Bangci pakuam. En vo, i khamtung innte na en vo. Inn kinei inah, innka kidawh. Tua ciang na theu ia? Tua innka dawnah buk neu khat kilam inah, tua buk sungah tangvalte khong giak thei. Tua pen talap kici. No a phat om lai uh cei, US bang pai leng a theih lo nak tam hi ve. Joseph dum sungah kikhia ci a dum thei lo. Tang le tahum ci thei lo. Lalcin thei lo. Namgimtui thei lo. Phalam lai, zania i lasate India gam lam pai leng, tembaw thei lo, padenpau thei lo, galkap bu thei lo, mawtaw thei lo. India lam pai ding ciang bangah i thugen dingte pen translate bawl kul lai ve. Mawtaw a cihna diah kali khang la. A kibang khat bel alu kibang bilbel. Kalaten zong alu ci hi ci veng aw. Tua khat kibang, tua lo ngal kibang lo. Hong zui ua leh, Bethzatha bual gei-ah talap nga om a. Bethzatha bual gei-ah talap bangzah om a? Tua talapte sungah cinate lum phingpheng hi ci ve. talapte sungah kua tel uh mai a? Cinate. Tua le tua cinate pen a talap in damna pia maw pia lo? Damna a pia pen talap ahi a bual? Bual ahi ve. Hih talap i cihte pen a taktak a pawlpi ensak ahi ve. I sang siam hia? Gentehna hiah RC pawlpi talap khat ahi ve. Hih lai-ah AG pawlpi talap khat ahi ve. Hih lai-ah Tuiphum talap khat ahi ve. Hiah ZBCM talap khat ahi ve. Tua talapte sungah mi om phingpheng hi. Ahi zongin a talap in damna pia lo hi. Topa'n hong telsak ta hen. Talap in damna pia maw pia lo? Hong zui ua leh talap khat le khat paidan kibang lo a. Talap khat le khat paidan a kibang na. RC paidan le AG paidan a kibang na. AG le Tuiphum a kibang na. Tuiphum le ZBCM a kibang na. Kibang lo. Ahi hangah a vekpi-a pen pawlpi nei kim ahi na. Ahi hang a taktakah RC pawlpi ah kum 10 kum 100 na om hanga nang a dam ding hi tuan loin bual a na kibual a kul ahi ve. Amen. Tua hi ciangah tu tungah i gen pen RC thu hi loin bual thu ahi ve. AG thu hi loin bual thu, Tuiphum thu hi lo bual thu. Amen. I sang siam hia? Ei teng lakah RC om hia? Ok. Opa Guam lungdam. RC le a dang a paidan a kibang hia? Kibang lo. Kei bang RC te bang pen khatna ah amau Pasian pen pahtawi lamsang amau a thanem hang bia ngiatngiat ahi ve amau. RC te khukdin zah a khukdin zo baih lo hi ei. Na ci uh hia? Amau nai langlang khukdin ahi ve, khi khin khin in maw taw. Phunphun in khin khin in ah. Ei, an nek thunget sung zong i mitsit zawh lopi maw taw. AG te bang thunget sung hakhak zaw lai. Ei na, RC te a ta chet pen amau khukdin ngiungeu a bia cih khawng. Tua ciangah bang ahi a, a thungetna nangawn unity kipumkhat taka a mal nangawn kibangsak zawzen maw taw. Tua ciangah kipumkhatna a la uh ahi ve. Kei bang online a ka gen danah sia sep cih ciang zong RC a sia semte hampha sa kai. Topa kici zawzen in maw taw. Ei AG sia khawngte bel sia Tedim na pai le tuang puak sin aw peuh sia. Ei AG sia khawngte bel zat zang ang kinei hi ve a. Sia tutphang la phei sin aw peuh sin. RC te bel a hamphatna veve uh a. Ta a siate bang uh amau sia zong ci lo. Topa ci ngiungeu maw. Kei bang ka taten tel lo ahih ciang Covid lai-a ko RC venga om ina, Covid lai-a va pusuak ahih ciang ka vengte thunget za ahih ciang ang leng phei, papa, papa, Topa ci na thei maw, Topa ci na thei maw ci maw. Bang Topa ci na ci bang om ding maw ka ci leh, i vengten ka Topa uh a ci na ci ci. Aw, amau a pawlpi tua dan tua dan ahi ve ciang ka tate va gen hi kei leng a thei lo. Tahan ah Zofa kisuih lai bang Tahan Tuiphum pawlpi le Saint Mary te final kisuih. Saint Mary te pen nak siam lua a topa khat in makai ahih ciangah Tahan Tuiphum ten kihta pian ahih ciangah Sia Thawng No in thu ngen zen ahi ve, Tahan Tuiphum te thu ngetsak. Topa Pasian, nang ko lam hong pang in, amau lam topa khat om khin hi ci. Topa le topa bang kivatsak sawn. Tua pen talap paidan kici ahi ve, Topa'n hong telsak ta hen. Tua pen bang paidan ahi a, talap paidan. Ahi hang tua talap paidan in ah pianthakna pia maw pia lo? Pia lo. Koi lai-ah kiphap kul, bual ah kiphap kul ahi ve. Amen. Amen. Na sang siam uh hia? AG te leuleu i paizia pen RC tawh kibang na? Kibang maw, kibang lo? Kibang lo. AG leuleu pen pianthak tawh thak lo tawh kisai lo. La kisa peuh le kilak limlim. Sihna khong nei leu cin, sih la kisa khang AG ai nak le a liang ko hong kilak lim. Mi siangthote paina ding lampi in a liang ko a kilawh nak le AG. Hi nuam hamtang ahi ve. I sang siam hia? Lai Siangtho bang bel amau kha tha bek bulphuh pong in ah thei lo. A signboard tungah kha tha ciang a mite bia tha khawng maw, zuhang tha khawng tam mahmah. Tua pen amau paidan i sang siam hia? Tuiphumte paidan pen AG tawh kibang na? Kibang lo. Amau la a sak ciangah kilokna bang kilok dih, sialtal kap dih a bang hia? Eu lo le bang akling khuavalh kha bang tei tei in a tal bang cial semsem, cial semsem in a masta khi bang hahkat ngala vial in a thei khang an zote aw tawh bel baihsa kei maw keng kei bang. Cidam in nipi kha sung ci pian tautau khang in a Thei kha ngei, inntekte zong bang talap nam na hi uh hiam ah. Na siapan tun bulletin khen ning ci ve. Zing ciang hong tung le kithei ngel lo de. A yang tua zong bel i kimawhsak kei nading om loin, kei bang bel Tuiphum talap pana khangkhia in maw. Tuate hi Tuiphum khawngte pen a picin na leuleu. Meeting khawngte kilai ta leh amau pawl tai se lo hi. A AG laklak khawngte pen khasiatna khan nei le suk tai to tai in maw. Hawl hak mahmah hi ve hi AG laka nasep khawng pen. Tuiphumte pen meeting bang lak leu amau maisan zena kisel inah a kisap le kilai le lai ve. Tua pen amau mawhna tuat se lo. Kei bang Tahan Tuiphum biakinn huanga kum 10 sitset a om kaih ca. Upa kilai khawng mu zel kai ve. A yang amau pawl tai se lo a picin dan. Sorry kici lel a meeting mante maw. Tua zong bel i phak lohna khat picin mahmahna khat hi sang. Na ci uh hia? Kei bang picing sa mahmah kai ve. Ei a AG khawngte pen i lam laklak hanga khasiatna khat nei le pawl tai lallan in mataw. Tua bel i picin lohna khat hong hi kik leuleu ei. Tuiphumte paidan tua dan ahi ve. ZBCM te leuleu pen Tuiphum tawh zong na kibang pha lo deuh leuleu in amau bel Pasian le minam a ci ngiungeu hi inah. Lu tapai nga tapai a ci. Pasian le minam a ci dan inah. Tua pen amau i minam koi lai a kipai thei hiam a ci ngiungeu, tua zong bel ahi lo hi kei inah. Hoih mahmah. Ka cihnopna bel talap khat le khat i paidan kibang lo e mataw. Aina le tua ei teng bang pen siang gen leng i talap kibang khol lo mai thei tak maw. Lam nuam a sa zong om ding, dai dide nuam a sa zong om ding. Tua ciangah misia khinkhin zong nuam a sa om ding. Tua pen i talap ai ve, i talap. Ahi hang a thupi penpen a mai-a Bethesda bualah kidiah ding. Amen. Kha damna ngah ding. I sang siam hia? Hong zui ua le Bethesda bual gei-ah. Na kam uh na kau o, Bethesda bual gei-ah. Talap nga om a, talapte sungah cinate lum phingpheng hi. Tua cina khempeuh pen bang ngak ai ta, bual kilawh ding ngak a a ki-om ai ve. Tua hi ciangah Tuiphum sungah Jubilee i la zongah bual ah i kibual kei le dam tuan lo ding. AG sungah Jubilee i la zongah bual ah i kibual kei le dam ding maw, dam lo ding? Dam lo ding. Tua hi ciangah i kibualna pen bual sung hi ngiat ta hen. Amen. Tua bual inah Jesu Khrist etsakna hi. Amen. Tutungah i thubulphuhna mih zo hia? Hong zui ua le Kolose a lian 2. Kamkau aw maw, Kolose a lian 2, a neu 11. Thu khempeuh ah Khrist bek ahi hi. Pianthak nadingin baptaina hi lo, tui siangtho thehna hi lo, a nina siangtanna hi lo, nite khate hi lo, thu khempeuh ah Khrist bek ahi hi ci. Amen. Amen. Tun Tuiphumte bang, Tuiphum AG ah Protestant-te bang pen kibaptai ngiat aina le. He ci uh. Ngen ve uh, ngen ve uh bang. Kiphum ciangah bang ci ngiat ei ah, kiphum ngiat. Kei ka neu lai-a Sia Khat Khua Gin in mi a phum cianga pipa bung sungah phum aih cia. Ka pate pawl ahi ve. Pipa bung sungah phum in, Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh kong phum hi a cite nen sukin a lawmte na tu kiukeu ina. A tua pen ka pate pawl sang ngenga aih cianga a lu tum zo lo aih cianga Sia pa pen citak lua aih cianga tuihai tawh a lu buak zawzen a. Lungkimna maw. Tuate i sanggam RC-te leuleu in pen baptai loin amau theh mataw. Theh cina. A yanga na tel dingah tuate pen buala kibualna hi lo, buala bualna pen Jesu sungah. Amen. Zani taka nuntak tawntungna kong gen pen no thupi na sa uh hiam thei lo, ken thupi sa mahmah. Amen. Khamuang san na ciah zo uh hiam maw? Nuntak tawntungna pen singkung tungah om nawn lo. Om nawn lo. Nuntak tawntungna singkung tungah om nawn lo. A tawpin gen leng, Eden singkung tungah nuntak tawntungna pen Kalvari mual singkung tungah Topa in hong pia kik hi. Amen. Gethsemane, sorry, Eden huanah nuntak tawntungna i tan pen Gethsemane huan panin ah Topa in hong pia kik hi. A tel siam uh hia? Huan pana i tan nuntak tawntungna pen huan pan mah a hong pia. Singkung tung pana i tan nuntak tawntungna pen singkung tung pan mah a hong pia. A khatna nuntak tawntungna pen koi lai-ah Topan koi a? Eden singkung tungah. Tua pen mihingte ne kha maw ne kha lo? Ne kha lo, thukham palsat mana nuntak tawntungna kitan. Aina, a nihna koi lai-ah koi a? Lungdam ei na pai uh. A nihna koi lai-ah koi a? Zan nitak a Eden. Thukham le. Hong zui ua le, thukham le biakna ngeina kip tungah. Thukham a cih pen bang a? Mosi thukham. Biakna ngeina i cih bang a? Sabbath tang ding, a nina siang tang ding, biakna ngeinate sungah Topan nuntak tawntungna a nihna a koih. Tuhuna pawlkhat in tua man kik kik ahi ve. Hehpihna tawh na lungsim uh na vaksak dih uh, i gam na ngaihsun dih uh. Ciankhaizi hun a om hia? Heheng dawng uh, Ciankhaizi hun a om hia? NLD hun a om hia? Tuate SAC hun a om hia? Hih hun thum bel mih mahmah hang, lap mahmah hang mataw. Khatna bang a hia? Ciankhaizi. A nihna bang a hia? NLD. A thumna bang a hia? SAC. Tua teng a thukhun a kibang na? A kibang hia? Na en uh, Ciankhaizi hun ah Khristian biakinnte huhna kingah lo. NLD hun ah Khristian biakinnte zong huhna kingah. SAC hun ah zan nai 6 tung siah kivak thei lo. Tulaitak pen bang hun a hia? SAC hun. Tua hi ciangah NLD hun in sun le zan in vak in cin, vak le cin si ding na hi ve. NLD a thupiak pen tulaitak kizang thei lo. Ciankhaizi a thupiak pen NLD hun ah kizang thei lo. Tua hi ciangah i Lai Siangtho pen a pan mahmah hang leipian a kipan leibei dong a kizang ding ahi ve hih pen. Aina, tua hi ciangah na muh peuhpeuh na om valh ding hi lo. Ka introduction na ngai dih vo guai. Hih Lai Siangtho pen a pan mahmah hang a bang pan bang kikal a hia? Leipian pan a leibei dong a a kizang ding ahi ve maw? He ci vo. Tua hi ciangah nang Lai Siangtho sungah na muh peuhpeuh tuni a dingah na om valh leh akling khuavalh kha bang ding na hi ve. Lai Siangtho sim, aw, hih pen Jew ta ding ahi ve. Hih pen, aw, piangthak ta ding ahi ve. Hih pen thukham hun a ahi ve. Hih pen hehpihna hun a ding ahi ve. A hun na khen theih kei leh na tawldam thei lo e. A kitelsiam hia? A Lai Siangtho deihna om uh leh a personal in ah hong ngen un la, hong nungpiak ning in ah. Gentehna pong in ah hong zui ua leh sanekna tawh kisai ci vo. Hei, sanekna tawh kisai lian bang pen Lai Siangtho sungah khen bangzah kikhen hiam cih leh, khatna ah piansak laitak, piansak laitak, a nihna ah piansak khit, piansak khit, a thumna ah thukham hun, a lina ah hehpihna hun, a ngana ah kumtul manna. Sa tawh kisai bekbek pen Lai Siangtho sungah hun nga na na kisuah ahi ve. Sa tawh kisai pen Lai Siangtho sungah hun bangzah kisuah hia? Hun nga. Hih piansak laitakin Pasian in sanek khuan pia lo. Sa nesak maw? Nesak lo. Nesak lo. Piansak khempeuh a mante sa khempeuh nesak. Sa khempeuh nesak. A yang thukham hun ciangin sanin sasiang khensak. A nin a cih bangte hia? A khecin ka lo, eknel hai lote a nin. Khecin ka napi a eknel a hai kei leh zong a nin. A siang a cih bangte, khecin ka a eknel haite a siang. Vok pen a khecin a ka thang a eknel hai lo ahih ciangin a nin. Bawng pen eknel hai in a khecin ka ahih ciangin a siang. Mu nam peuhmah ne lo ding, zusa nam peuhmah ne lo ding, ngasa ahih leh pheh le lip a neite bek ne ding, pumlum khawng ne lo ding, ngalulok khawng ne lo ding ci a. A nin a siang khen ahi ve thukham hun ah. A yang hehpihna hun sungah na khempeuh sisan tawh kisiansuah a, hehpihna phatin nek ding ahi hi ci. Amen. Na sang siam uh hia? A deih valval Lai Siangtho deih valval na om uh leh, tindan tua ciangin a kinungpiak ni na. Hih bel i subject hi lo ahih ciangin introduction dan a kong gen pak ahih ciang. A yang kumtul manna ah pen khat le khat sanek khuan kipia nawn lo ding. Na telsiam uh hia? Hong zui ua leh, tunote le keivomte. He, na zui ua, tunote le keivomte. Gulpi kawtual ah naupangte kimawl ding a, bawngnote le humpite kikhawlkhawm ding a, khat le khat kinek huan a pe na, pe nawn lo. Na sang siam uh hia? Hih lai-ah pen longu ah sa limlim khat le khat kinek huan pe nawn lo. Tua hi ciangah sa tawh kisai bang pen hih lai-ah sa nesak lo, hih a sa khempeuh nesak, hih lai-ah a nihna siangkhensak, hehpihna hun sungah a veka nesak, kum 1000 manna a nek huan pe nawn lo. Tua dana Lai Siangtho in khen dimdiam ahih ciangah nang koi lai-ah om tu laitak, thukham hunah om maw, hehpihna hunah om? Hehpihna hunah om ahih ciangah nek huan ngah maw ngah lo? Ngah. Tua ahih ciangah hehpihna hun sungah om in hih na buaipih kei mawk le bel na van gik mahmah ding ka cihcih tua hi ve. Topa'n hong telsak ta hen. Tua mah bangah zan nitak a ka hun zat pen nuntak tawntungna pen Pasian in mun bangzah koih ahi a? Guai hong dawng pahpah leu cin nuam ve aw. Nuntak tawntungna pen Pasian in mun bangzah bup koih ahi a? Nambat khatna koi lai-ah? Singkung tungah. Nuntak tawntungna koi lai-ah koih? Singkung tungah. Eden huanah. Aina, a nihna ah koi lai-ah koih? Thukham le biakna ngeina kipah. Thukham le bang ahi a? Biakna ngeina kipah. Ko ka khua bang uh ah zawih nizimte om ahih ciangah thukham a tangte. Kei bang ka ni ka gangte hi in ah kideihsak ka hih ciang uh ah zan hak liangah kikum zel ka hi ve uh a. Amau pen Sabbath ni-ah meikhu lo ding ci hi mawk ahih ciangah Sabbath ni-ah an nek ding uh pen ni nga ni-ah huan khol, ni tum ma-ah vaimim cim khawng huan. Tua pen datbu a tuisa koih. Sabbath ni ciangah tua datbu a tuisa nih in ne uh ahi ve. Tua pen hehpihna hun hi loin thukham hun ahi ve guai. I sang siam hia? Thukham hun ahi ve. Tua hi ciangah Jesu Khrist hong pai tak ciangah nuntak tawntungna pen Pasian in thukham ah koih ahi a, Jesu sungah koih ahi a? Jesu sungah koih ahih ciangah en nuntak tawntungna va tho haihai le ngah ding maw ngah lo ding? Sorry, thukham zuihna va tho le ngah ding maw ngah lo ding? Ngah lo ding. Koi lai-ah tho ding? Jesu sung pana tho ding ahi ve. Amen. Amen. Na tel zo uh hia? Kideihsak luai ciangah naupang dawta kidong hi zen ei ve. Kha Siangtho in i lungsim teng honsak ta hen. Pasian in ah Lydia lungsim honsak hi ci maw? Kha Siangtho in hong honsak kei le zong i zakzak hang a kitel hi tuan lo. Biakna ngeina a bangteng om ai ta, Sabbath na tan kei uh leh na si ding uh hi. Thukham na zuih kei uh leh. Tua ahih manin Siampi a lian 18 a neu 5-na ah ka thukham le ka biakna ngeina kipah nuntak tawntungna ka koih hi ci. Tun tua hi nawn lo. Johan masa a lian 5 a neu 12-na ah nuntak tawntungna pen Jesu sungah om hi, hi ngeu ta hi ve. Amen. Amen. Den ciang hong gen to lai ning maw? Guai, Kha Siangtho in ah tutung pen sih khamuan nang pe ngiungeu ta hen. In ah gen ding tampi, sak ding tampi om hang. Tua sangah a gen tak zaw zong om kei maw? Kha Siangtho in ah hong telsak ngiungeu ding cih ka lunggulhna, i thungetna zong hi maw? Hehpihna tawh sia zong hong phiatsak ve le maw? Tua khit teh i subject pai ni maw? Nong pai pahpah kei le kei pai phei dih ka. Hiah, hiah a maite zong hong. Amah mawtaw dan a a mai tam man deuh cih dan hi khol lo hi lai. A tu peuhpeuh a hi lele guai pai phei uh. Ei leh kipan ni maw? Hong zui samsam mai ua leh hehpihna tawh Pasian in ama nasem dingin vantung mite bawl a, a bawlsa vantung mite lakah seh thum suah seh khat dawi suak a, amah a pahtawi teng dawi a suahte Pasian in Eden huan bawl a, Eden huan ah thukham ne ken. Eden huan ah thukham pen bang a, ne ken. Tua thukham pen Adam in palsat maw, palsat lo? A palsat ciang Pasian heh maw, heh lo? Pasian a heh ciangah Adam mawh maw, mawh lo? Tua ciang Adam mawhna i cih pen kua hehna? Tua ciangah Adam mawhna pen Adam tungah om a, Pasian lungtangah. Tua leh a mawh pen i vekpi a, Adam bek. Adam pen a mawhna hangah Eden huan pana hawlkhiatna ngah maw, ngah lo? Nuntak tawntungna taan maw, taan lo? Adam pen kua khut sung tung? Satan khut sung tung. Tua ciangah Adam hangah maisan, maivom, maikang khempeuh zong ut tawh ut loh tawh kisai lo a kua khut sung ei ta? Satan khut sung. Tua Satan mi hihna pen ei sep man ei a, Adam tawh i kizop man ei a. Tua Adam tawh i kizopna luah sukmawhna hangah koi lai kitung? Hell. Tua bel tel mahmah hang mataw. Tua hell tun nading panin Pasian mi suah theih nadingin gamtatna hong kal. Lungsim siangtho un, gamtat pha un, nun Jesu lungsim nei un ci. I lungsim a siangtho na? A siangtho hia guai? Ni khat a heh lo thei i om hia? Lungduai kisinsin uh a ni khat. I kisin tatate ho i heh nang om zaw sop mataw. Kisin mel kei leng ho a pian dandan khat. Lungduai kong kisin peuhmah leng i heh nang om zaw sop. US ka pai lai-a ei mite nupi khat in sam met sai puan in ah, Sia Piak Lian tawh, Siate, a free in ah hong metsak ning eng pai vo ci. Pai leng ai ve ci. Ta leh sam hong metsak. Sia, thu khat kong dong dia ci. Hong dong ve. A bang cial i lamdang lua. Ka mang a tua pa man leng ka nupa uh a kitawng lianlian ci. Bang e, ka mang a tua pa, ka mang a tua pa man kha peuhmah leng ka nupa uh a kitawng lianlian. Tuzing zong a kitawng khin kai ve uh ci. Tua leh tuzan nang mang tua man maw ka ci leh, he. Tua leh no na kitotna uh kikoi ci pat ka cih leh, a numei nu in ah, zingsang ka thawh ciangah kei zong ka lawmpa kiang, lawm, hehpihna tawh tuni hong kidaw maw maw, tuzan tua pa man kai aw, kitawng kha ding ei aw ka cih leh, tua kei bekbek kidawm ding maw, nang zong kidawm lo ding maw cin kitawng suak vet cia. In ni khat lungduai zo i om hia? Om lo. Tua ciangah i lungsim siangtho maw, siangtho lo? Siangtho lo. Sia C.K. Kham i a hun zat lungsim pai a gen ka pawlpi uh ah hi ka sak mahmah pen bang hiam cih leh, I lungsim a siangtho lo veve dan, pulpit mai khua i din gega hang maw. Aman tua Tahan Full ah tawlkhat om mi hi ven maw, siapa. Tahan Full ah hun ka zang ci. Pulpit pana a biakinn kongkhak kihong suak in ah biakinn tual kimu ci. Kei pulpit pana tha ngah lua kisa hun zang diang ke. A tapa vanpi biakinn tual a khat in kiuh cih taka na kiuh ci. A vanpi la thuk ngam lo, kap ngaungau, a kiupa la kiukiu. Ka hun zat kawma mulian. Halleluiah ka ciang ka sungah bangmah om vet lo ci. Kikhop tuah ding bekbek ka sungah om. A tuam mu kawma gen loh la phamawh gen gen, lungsima bangmah om nawn lo. Kei zong hun man ciang nohset zong khan nawn lo, ka laibu teng man fit leng phei. Tua vanpi a kiupa kiangah, "Boih, nidangte tua dana hih nawn lo ding maw?" ka cih leh thaltuk ci ahi. A aw zol mahmah napin thaltuk dan ahi. A fawt khauh mahmah dan hi ding ahi ve maw. "Boih, nidangte tua dan hih nawn lo ding maw?" ka cih leh thaltuk in kap lian ci mawk ahi ve. Pulpit kawngah i din a ngai lungsim siang lo thei. Aina, tua ciah lungsim siang lote Pasian mu ding, ei a siang, ei a siang lo, siang lo. Thukham hilhte le Pharisaite sang hoih zaw ding, amau miksi tho vai that maw that lo, that lo. En that maw that lo, that. I zingzun thak nangawn miksi tho vai sihna. Aina. Hi mah lo maw? Nupi zingzun suak ngelte bang thavang lak le solfa siam hi leng la dawng khat a ci ngai ve. So so. So la so. Mi fa so so. Fi. Bang e gawp gawp e numa. Solfa siam ngel khong hi leng nupi zingzun tha gei khong om leng la dawng khat a ci nge. So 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 la so mi fa so so. Jesu lungsim nei ding i neina. Jesu lungsim pai palang khat beng le palang khat bang ci dawh. Zawh thawh thua tai khat paipih le tai nih zui. Puan sung sil ngen le a tung sil top pia. Ei palang khat hong kibeng le i dawhna. Dah lo, numeite nangawn in ka nu tanu cia. Thei kha nge. Tua ciangah gamtatna na gen kalkal hang gamtatna tawh tawi kikha hi le nang zong na ngah dia ngah lo. Zah a zah na tel ding thupi hi e. Kha Siangtho in hong telsak ta hen. A nihna thukham zuihna tawh gupna kingah hia le. Zan ni a i gen mah bangin hong zuih sin ua le khat hong gen ning. Mosi pen datpong tama hi a. He, na zuih uh, Mosi pen datpong tama hi a. Jesu pen a tha sawng tama. A tha sawng. Aina, Jesu pen a tha sawng hi na, Mosi pen datpong ahi ve. Datpong. Datpong in a sung zaih maw, a pua zaih? A pua zaih. Tun bel Pasian hehpihna tawh i vekpi in phone tawi kimangin datpong a kizaih kim thei tek in. Kei ka neu lai bang CYP a om cianga datpong sia khat khong bek a om ahi ve. I gam a maw. A tua datpong zaihte bang vantung mi za kimu hi ve. Amau zong mi mai khong zaih nuam se ahi ve. Zaih le i ci zaih peuh le zong a kizaih thei hi napi in a mi mai khong. Ci kha. A khe khong i lam khong hi keu kau ya. Na mu ngei a pa kai. Mu ngei lo e. Nidang a datpong tamate tua ci zen hi ve. Hih ci zaih ziau le a kizaih thei luai ve tuni neih te maw. Kin ka neu lai a tua dan mah sa e. Mi khong ma na zaih uh teh. Ci keu kau se. Nidang a khang lui man kizaihte lah inn ka dawn khong. Nidang a te sai ai ve. Galkap lui peuhmah lah tutphah tungah. Ci kiam lo. Nungak tangvalte lah inn ka dawn ah. Ci se sa ke. Tulai a nungakte bang. Mosi in ah a tha sawng en a, datpong en a, datpong en in ah bang ci ta, numei tawh mawh ken ci le lai cianga mi zi mi ta tungah na bawh kei leh Mosi a dinga gamtat hoih hi le lai ve. A yang Jesu in a tha sawng en in ah bang ci, mawhnopna lungsim na neih leh ci suk mawk ai cianga a baih nawnna pakuam. Baih nawn lo ai na. Vak phei le cin na zi sanga hoih zaw na om hi ve. Tua hi cianga Mosi a dingin i gamtat a hoih hang Jesu a dingin hoih maw hoih lo? Hoih lo. Na sang theu hia? Tua mana thukham zuihna tawh gupna ngah maw ngah lo? Ngah lo. Kisikkikna tawh luahsuk mawhna mai a mai lo? Mai lo ahih ciangah zan ni a i gen pen i mawhna a mai nadingin bang kisam hiam cih leh gumpa kisam hi. Amen ci uh. I mawhna mai nadingah bang kisam hiam? Gumpa kisam hi. Siampi a lian 17, a neu 11. Hebru a lian 9, a neu 22. Peter masa a lian 1, a neu 19. Na telsiam hia Nu Huai ka gen dan? Telsiam sa. Hong zui uh leh pan ni maw, hong zui uh, hehpihna tawh na kam uh tawh na pulak uh. Lungsim sungah upna hangin gupna kingah a, kama pulakna hangin hotkhiatna kingah ci ngeungau ahih teh i kam mahmah tawh pulak ding hi hang e. Aina. I zite khawng zong ka kamin bangmah kong gen ngei lo hang mudah kha nge cih bang kingah lo hi ve. Hong it ing cia kam mah tawh pulak a kul ahi ve. Pulak ngiat hi. Hong zui uh leh Siampi a lian 17. Ngaihsak, Siampi a lian 17, a neu 11. Pasian le mite Adam hangin a kigal nei laitakin hong kilemsak thei na khat bek om a, tua in sisan ahi hi. Amen. Kilemna a piangsakna nam bangzah om? Hehpihna tawh na om, na nam bangzah om? A sisan bel hi mah a, yang tua khit teh a om na. A sisan bel hi mah a, yang tua khit teh a ci na. A ci na. A sisan bel hi mah a, yang tua khit teh baptaina lo tawh a ci na. A sisan bel hi mah a, yang tua khit teh sanin sa siang lo tawh a ci na. A sisan bel hi mah a, yang tua khit teh Sabbath lo tawh a ci na. Kilemna a piangsak thei na nam nih nam thum ci lo a, nam khat bek. Amen. Hong zui lai uh leh na kam uh tawh pulak ngiatngiat dih uh. Kilemna a piangsak thei na nam khat bek om a, tua in sisan ahi hi. Kilemna a piangsak bek mah hi a, sisan. Amen. Hong en uh, thu sim khat hong hilh ning ei. Zawak na thei uh hia? Malia zong zawak om mate. Mangkangten zong zawak na khawi zong hi ko. Hong en uh, zawak na gawh uhte amah kia kham ding ahih nak leh anteh tawh gawm lo ding thusim. Bang hang? A nekte anteh ham om lo. Amah kia kham loh ding ahih leh bel gawm theih gawm mawh a gawm ding. A yang amah kia kikham ding ahih leh anteh tawh gawm lo ding. Bang hang? A nekte anteh ham om tuan lo. Tua mah banga Jesu sisan pen kicing lo ahih leh sep theih sep mawh tawh gawm ding hi in, a kicin leh bangmah tawh gawm nawn lo ding. Amen. Gentehna ken hiah siapa sai-ah an nek ahi ve. Tua ka an nek man pen hiah Pa Khai in na piaksak maw. Na en vo, ho Pa Khai. Ok, hiah na ding o. Ken koi lai-ah an ne, siapa, Sia Mang sai-ah an ne. Tua leh Pa Khai in ah Sia Mang kiangah, ho, Sia Thang Lam Mung an nek man ken hong piaksak kei ngei cia, aman hong piaksak piau le Pa Khai. Bang a thu gen sam ve, pum piak cih bang. He, kei an nek man mai kuan sia nei a, kuan sia nei a. Tua leh cian lai maw, cian nawn lo. Tua leh ken kilunghimawhsak a, tua Pa Khai in hong sin ta zong a, ken zong themkhat bek kong pau huan lo in ah cih pen Pa Khai a lung a dam dia? A lungdam lo ahi ve. Jesu sisan kicing khin ahih nungsang na behlap ciangah a Jesu nuam lo ahi ve. Italia lungdam e. Na sang siam uh hia tua? O, Pa Khai in hong piaksak ahih leh ka lungdam hi cih ding hi lel ahi ve. Amen. Amen. Tun no pawlpi in ah L ticket hong laksak na hih ciang uh a, ken piak beh nawn lo. Kei a lungdam hi ziau. Amen. Mi pawlkhat ten a Jesu sisan kicing khin ci napi in, ei zong tua i hih kei leh ci thapai ahi ve. Tua pen a sempa a nuam ding na sak leh nuam lo hi. Tua pen maw, lungdamna thu leh do kici hi. Hong zui vo. Kilemna a piangsak thei na nam khat bek om a, tua in Jesu sisan ahi hi. Tua si kibawl loin mawhna a mai kei hi. Si kibawl lo a mawhna a mai maw mai lo? Mawhna hong zui lai uh, mawhna a maisak thei sisan pen sisan siangtho kisam hi. Bang kisam ahi a? Sisan siangtho. Nungak khat pai dih. Zan ning pai nang, mare, pai dih, pai lai le. Manga le, san. Vungsen maw. Hi lam na ngau le. Ei teng mawhna mai nadingin vungsen sisan kizang le i mawhna mai dia? Hoih tak kikum dih nei guai. Ei teng mawhna mai nadingin vungsen sisan kizang le i mawhna mai dia? Bang hang? Ama sisan pen siang maw, siang lo? Bang hang siang lo? Bang hang mawh nei? Amah kua tawh kizom? Adam tawh kizom pen bang? Ngaihsun dih maw? Hih vungsen pen a sisan siang lo. Bang hang siang lo? Adam tawh kizom. Adam tawh a kizom pen bang ahi a amah? Hi lo. Adam tawh a bang kizom ahi a? A sisan maw? Nang pen na pa suan hong kici ven maw? Tua na pa suan hong kicihna pen na pa le nang a bang kizom? Sisan maw le? Kei ka pian nadingin ka pa tunga thatang na guana ka nu gil sunga kei nong khangsak hi, Jobah in ci hi ven maw? Tua hi cianga nang pen na nu suan hong kici a, na pa suan hong kici. Pa suan hong kici a hi cianga tua le nang na pa tawh a bang kizom? Sisan maw? Maw? Tua le na ngai vo. Hong en, hong en, hong en. Kei ka tapa tuilawn toh kuih ngah ngei ai ve. Si dektak. Siavuanten bang ci? Sisan thawl thum a om kei le na tapa si ding hi ci ai cia. Sisan zon cihtaka ka zon leh Kawlte nong pia. Ka tapa sungah bang si kithun? Kawl si kithun. Dam maw dam lo? Dam. A yang ka tapa Kawl ai na. Tua le sisan tawh kisai maw? Bang tawh kisai? Khanggui na cu bang. Bang e. Nu le pa kizopna e. Na pen thuk theih veu tawh. Koi lai a, ka tengtan piangna. Nang koi pan piang ka cih leh, ka nu sung pan. Na nu sung pan na om ma koi lai a om ka cih leh, ka pa sungah. Tua le Adam le vungsen a kizom pen sisan ahi a bang? Ha? Tua ka Lai Siangtho sim bel mih zo lo mah tawh. Kei ka pian nadingin ka pa tunga thatang na guana ka nu gil sungah kei nong khangsak hi. I khankhiatna kua gil sung? Nu gil sung. I pianna kua? I pa khaici. Sisan ahi a khaici. Ka thei kei mah mele. Hong zui ua le, kei ka pian nadingin ka pa tunga thatang na guana. I pianna pen i pa khaici pan hi ven maw? I khankhiatna pen kua gil? I nu gil. Tua ciah i khankhiatna pen nu kici, i pianna pen pa kici. Tua hi ciangah hih pen, hih ah san nu. Vungsen, sorry. Na pon san dah lai ve, ci bang le. Vungsen pen Adam tawh bang kizom hiam cih leh, sisan kizom hi loin, khaici kizom. A kitel hia? Tua hi ciangah amah sisan pen siang ahi a nin? Siang maw nin? Tua leh sisan siang hi cih bang? Mawh nei lo hi cih bang? Kua tawh kizom lo? Adam tawh bang kizom lo ding? Khaici a kizom lo pen sisan siangtho kici. A kitel dia? A kitel dia? Tua leh tua sisan siangtho pen kua hi a? Jesu. Bang hanga Jesu pen Adam tawh kizom lo? Jesu pen Adam tawh kizom na? Nang e na kizom hia? A yang Jesu pen kizom maw kizom lo? Mary gil sungah Jesu gai hi ven maw? He, ci vo. Ong en kawm vo. Ong en, ong en, ong en, ong en. Mary gil sungah Jesu gai hi ven maw? Tua leh tua Jesu le Adam khaici a kizom hia? A kizom hia? Bang hanga kizom lo? Bangin gaisak? Ong zui ua leh Kha Siangtho in Jesu pen Mary gil sungah koih a, Mary gil sungah Jesu pen kuan koih? Kha Siangtho in koih ahih ciangah tua Jesu pen Adam tawh kizom hia? Tua leh Mary pen Adam tawh kizom hia? Kizom. Mary pen Kha Siangtho gaisak ahi a, a nu a pa khaici pana piang. A yang Jesu pen a nu a pa khaici ahi a, Kha Siangtho gaisak. Tua hi ciah Jesu le Mary a kibang hia? Jesu in a luahsuk mawhna nei maw nei lo? A yang Mary in nei maw nei lo? Bang hanga nei? A nu a pa khaici pan hi ven. A yang Jesu pen bang hang nei lo? A nu a pa khaici pa lo hi ven. Kha Siangtho gaisak. Halleluiah. Halleluiah. Tua manah leitung vannuai-ah sisan siangtho Jesu bek ahih manin Jesu in kei bek lampi ci pai ve. Ko nu ta lampi ci lo, kei bek lampi, kei bek gumpa ci pai ve. Amen. Topa nong telsak ta hen. Idea pakuam. Tua manah i sanggam pawlkhat tenah a Jesu pen Mary gil sungah om inah a sisan pen Mary tawh a laigui-ah kizom ding ahih manin kikhen thei lo hi ci. Sisan tawh kisai lo, khaici tawh kisai ahi ve. Na tel zo hia tua? Khat hong gen lai ning ei. Tulai thupiang dan khat. Teng pai sin aw boih. Pai pak o. Nang a mai-ah na ding o. Zong sang tak cei zeza. Na ya nungah na pa bang tom zawzaw ze. Tulai thupiang khat hong gen ning maw? Hih lai-ah mihau mahmah nupa tenah ta deih napi in a zi pen a naubu hoih lo ahih cianga zato ah va pai inah a nih uh ah a khaici tegel uh zato ah va lakhia. Na telsiam uh hia? A khaici tegel uh zato ah va lakhia inah tua khaici pen siavuan tenah ong ei a cih cianga mizawngnu naubu sungah tua khaici koih. Mizawngnu gai maw gai lo? Gai maw gai lo? Na dawng dih uh guai, gai maw gai lo? Tua leh tua a sunga naungek pen ama khaici ahi na? Hi lo, a laigui pen a khaici neite tawh kizom ahi a, a gilpi neinu tawh kizom. Tua ciang buai maw? I khua hun hoih loh man hi ei hong en lai uh. Lawmte bang le men hong lai hang hi ci bang dia. Khat veng gen lai ning maw? Hih lai-ah mihau tegel i khaici pen zato pan kilakhia. Tua pen mizawngnu gil sungah kikoih. Mizawngnu gai maw gai lo? Gai ahih ciangah tua a gil sungah a naungek i laigui le mizawngnu kizom maw kizom lo? Kizom ahi na. A yangah a suah ciangah mizawngnu ta ahi a khaici neite ta. Kitel maw? Tua mah bangah hiah Mary gil sungah Jesu a kikoih ciangah Mary khaici a bana pa lo, a Mary pen a khaici neinu ahi a, a gilpi sinu. Tua ahih ciangah a suahkhiat ciangah a taktakah tua Jesu pen Mary ta ahi na? Hi lo, kua ta? Pasian ta. A Mary pen bang ahi a, gilpi kikawmpak ahi ve. Topa nong telsak ta hen. Tua mana Mary pen a nu a pa khaici pan piang a, yang Jesu pen Mary khaici le Joseph khaici a pa na pa lo ahih ciangah Jesu pen luahsuk mawhna nei lo ahih ciangah amah pen sihna i len zo lo. A yang Mary pen tu dong si lai, na tel uh hia? Ni tawp nite ei tawh kibanga thoto ding. Bang hang? Amah luahsuk mawhna bang, a Jesu pen luahsuk mawhna bang lo ahih ciangah leitung vannuai a sihna in a len zo lo Jesu bek. Bang hang? Amah Adam khaici tawh kizom lo. Topan hong telsak ta hen. Na tel ding uh hia leh? Tel maw? Tua leh mi pawlkhat tenah a tua na cih kei pongmawk sia, A Jesu in Mary nawi ne hi ven ci mawk. Nawi tawh zong kisai lo. Ken zong keel nawi ne kei, keel tal hi lo. Keel nawi nete keel tal ai na. Hi la. Bawng nawi nete bawng tal ai na. Hi lo, nawi tawh kisai a. Kisai lo ai ve. Ka tentan piakna khat a gen, tehna khat gen ina. Khatvei innkuan khat ina siateng thungen sam dan ahi ve. Innteknu pen amah inntek thupulak khang a kiphamawh mahmah dan ina. Zong tua dan om zaw pian mate. Taleh a pasal din ma a, a innteknu ding to ina. Halleluiah. Halleluiah. Siate din ma ina ko innkuan hong kimeihset masa nu ci. A pasal le a pa teng a tu dimdem. Khai le ka innkuanpihte, ka nawite masa penpen in na khutung lam veu a cih leh a pasal in na lam hi ai dan. Ama cih dan a bel a ta upa pen cih hang a ding el le. A yang a lawpan na mih vat lo vai cia. Ka nawite masa penpen in na khutung lam veu a cih leh a pasal in lam hi ai dan. Tua pen Kawl a Emmanuel pawlpi a ka gen leh a mai a piteng nih tu a tua tegel kiho in a tua a te masa a cih tak a man ai ve ci la. Tua ciang a i gen nopna pen a Jesu in Mary nawi tep ta leh zong Mary le Jesu pen khaici a kibang na? Kibang lo. Tua ciang a sisan siangtho pen Mary hi lo a Jesu bek hi. Amen. Amen. Va pai uh le lungdam ei. A kitel zo dia. Ke khat veng zui lai uh le. Mawhna a maisak thei. Na nam khat bek om a. Tua in sisan ahi hi. Si kibawl lo in mawhna a mai kei hi. Tua mawhna a maisak thei sisan pen sisan siangtho kisam hi. Tua sisan siangtho pen kua a hi a? Jesu. Bang hanga Jesu pen sisan siangtho kici? Adam tawh bang kizom lo? Khaici kizom lo. Amen. Mary le Adam khaici a kizom hia? Kizom. Tua hi cianga sihna in amah tu dong len maw len lo? Len. A hiang Jesu pen Adam tawh khaici kizom maw kizom lo? Kizom lo. Ahi ciah tu dong sihna in amah len zo maw len zo lo? Len zo lo. Na tel uh hia guai? Hong zui uh, Jesu in kei bek gumpa, kei bek van anlum, kei bek tukulh kongpi, kei bek lampi, amah bek ci ngiat ai aw. Amen. Tua hi cianga sisan siangtho pen Jesu bek. Tua le tua Jesu sisan hanga luahsuk mawhna mai, kisihkikna tawh a mai thei lo, gamtatna tawh a bei thei lo mawhna khempeuh Jesu sisan hangin mai hi. Amen. Amen. Tua le khat hong dong ning ei, a um lote mawhna mai maw mai lo? Jesu a um lote mawhna mai dia? Mai. Christian gawl a tantante mawhna? Mai. Kingkeng maw? A um lote mawhna mai dia guai? Mai. Ha? A kuam um kei leng i mawhna mai di maw? Ha. Topa Jesu pen hong piancil a, hong suah mate. Khristian om nai lo ahih cianga Topa Jesu pen mawh nei mi khempeuh a dinga hong piangkhia ahih ciang, tua laitak mi khempeuh in mawhna nei khin. Ahih cianga Topa Jesu hong piana pen mi khempeuh mawh khin ahih cianga pen bangci dei a mawhna bel om khin maw? Ina siapa i nang i nong dot mi khon pen koi ci dan e? Mawhna. A ti cia dinga ka cihna i mipi tel dia. Mipi in tel zaw nang a tel lo hi. Jesu a um lote mawhna a mai diam cih thu ahi ve tua kong dot. Tun inntek Muslimte bang Jesu um lo hi ven maw? A mawhna uh a mai dia? Mai lo. Hindu ten um maw um lo? mawhna uh a mai dia. Tua hi vek kong dot. Kikum pak uh leh a man le a man lo bel pai khat ci leuleu nin. Na ngaihsutna penpen a khut lam sesa ding uh mah tawh. Khai leh hong en uh leh a um ta bek mai, a um lo ta mai lo a ci tengin a khut hong lapsak uh le. Lam aw, lam aw, lam aw. Amah lau nading zong hi lo, zum nading zong hi lo, lai kian nading zong hi zenzen. Lam na zan to ding uh. Zan to. Lungdam e, khia uh leh. Tua leh um le um kei le mai a ci tengin lam uh le. A nih nih a lam khawng om hi ve aw. Lungdam e. I tel nop dingin maw, khol, khol, khol. Bang e, a um nak le mai, a um kei le mai lo. Lungdam e. Ung huh pak uh leh. Khat, nih, Vung Sen nang zong, thum. Pai hon na thum un. Nga deih hi veng aw. Nong paisak pak dia lo, no tegel tawh maw. I piahtana bang ai ta, um le um kei le mai a ci tawh, a um ta bek mai, a um lo ta mai lo a ci tawh ei ve. Ke, na en uh leh, na khut uh na i ci uh aw. Khat ta e. Hih teng pen leitung mi khempeuh ci photphot ni maw. Hih pen Muslim, Hindu, Buddha, Laipian, Christian. Hih teng pen kua hi a, leitung mi khempeuh. Telsiam hia? Tua leh na en uh. Hih pen luahsuk mawhna ci ni ei. Hih luahsuk mawhna pen Muslim ten nei maw nei lo? Nei. Tua leh luahsuk mawhna pen Hindu ten nei maw nei lo? Luahsuk mawhna pen Buddha bata ten nei maw nei lo? Laipian ten nei maw nei lo? Christian ten luahsuk mawhna nei maw nei lo? Tua leh hih teng si le koi lai a pai ding? Bang mawhna tawh pai ding? Luahsuk mawhna tawh pai ding ai ve, Adam tawh kizop mana. Ai na. Ai na. Tua leh na en uh. Hai khat a om hiam uh? Ka hai teu dim kei ve. Hong taipih pak uh leh lungdam. Hong en uh leh Gethsemane huanah Jesu'n mawhna hai dawn maw dawn lo? Hong dawng uh, dawn maw dawn lo? Pa aw, hih ka dawn ding hai tawh hong kipelhsak in, ahi zongin kei deihna bang hi kei hen la, nangma deihna bang hi ta hen, a cihte kipelh maw kipelh lo? Kipelh lo. Kipelh lo ai ciah dawn maw dawn lo? Dawn. Tua ciangah hih Jesu dawn mawhna hai ah a umte mawhna bek om maw, mi khempeuh mawhna? Tua ciangah hih mawhna pen leitung mawhna hai kici ai ve. Amen. Amen. Hong zui uh leh Jesu dawn mawhna hai ah a um ta bek om lo a, mi khempeuh ah ahi hi. Kua ta bek ai a? Mi khempeuh. Tua mi khempeuh lakah Muslim a pa na? Pa ai ciangah amau mawhna a pa dia? Pa maw? Hindu te a pa dia? Buddha te a pa dia? Laipian ta a pa dia? Christian ta a pa dia? Tua ai ciangah hih hai pen a umte mawhna hi loin mi khempeuh mawhna kici. Leitung mawhna hai kici. Zan nitak a ka gengen tua ai ve. Deidan nei lo a cih pen hih hai sung ai ve. Amen. Amen. A hau, a zawng, a lian, a neu, a kua ci lo lut thei hi. Tunin hau ta lecin, zawng ta lecin, lian ta lecin, neu ta lecin, na lut theihna pen hih hai ai ve. Amen. Na zawn tawp hang zong nang pa hi teh. Na hauh tawp hang zong pa hi teh. I telsiam hia? Donald Trump le kei ka za kikimna hih hai sung bek ai ve. I telsiam hia? Tua ciah hih pen khentuam nei lo kici. Deidan nei lo. Hih hai pen Pa Pasian in kua tungah pia hia? Tapa Jesu tungah pia hi ve. Sia John pai ve dih uh leh. Hian a dinsak o. En uh. Pa Pasian in a hih hai pen kua tungah pia hia? Tapa Jesu tungah pia hi. Tua leh Jesu in a hih hai a dawn masiah mawhna a nei na? Hai a dawn masiah mawhna a nei na? Lai Siangtho na en leu cin Jesu pen hih hai a dawn masiah kithah sawm ta leh kithat zo ngei lo. Bang hang? Aman mawhna nei nai lo. Jerusalem biakinn khawngah a kitom khawng pen mi a that nuam a dil a a om ahi ve. Ahi hang Jesu kithat man lo. A Lai Siangtho sungah bel amah kihemkhia hi cin, a kihem hi lo, mang ziau. A tai khawng hi leh bel a delh zo a dil a om ding. Ahi na leh mang ziau, mang ziauziau. Farisai ten a suang tawm a den sawm leh Jesu mang ziau. A ut leh tuipi tungah om, a ut leh mual tungah om. Bang hang? Aman mawhna nei nai lo. Ahi hang a hih mawhna hai a dawn a kipan amah pen mawhna pumpi suak ahih ciang mang thei nawn lo. Tua mana kivawt, kisat, kiman. Tuni-ah a taktakah a kiman pen Jesu hi lo a na mawhna hi. Amen. Singlahte tawh a kikilhcip pen Jesu hi lo a na mawhna hi. Topa'n hong telsak ta hen. Ka mawhna kikilhcip khin ta hi ci nei, khat, nih, thum. Kha ve lai. Kha ve lai. Ka mawhna kiphum khin ta hi. Khat, nih, thum. Ka mawhna kiphum khin ta hi. Ka mawhna kiphum khin ta hi. Ka mawhna kiphum khin ta hi. Jesu in na mawhna lei sungah va phumsuk in a mang toto ziau ahi ve. A thawhto ciangah Jesu bek tho in na mawhna tho nawn lo. Amen. Tua manin nang mawh mai ta hi teh. Amen. Hell tun nading mawhna na nei nawn kei hi. Na mawhna lei sungah kiphum khin ta hi. Tua ahi ve lungdamna thu i cih. Amen. Good news i cih tua ahi ve. Note va kawikawi un la gen un a cih tua ahi ve. Amen. Na inn sung uh kong lut leh a mial kei khat om cih a gen ding kisawl hi lo ahi ve. Halleluiah. Na kawng gu hoih kei cih a gen ding a Topa'n hong sawl hi lo. Na mawhna bei ta hi. Na mawhna mai ta hi. Tua ciang Jesu pen a taktakah amah pen kiman thei maw, kiman thei lo? Tua leh hih a dawn khit ciang tun kiman thei maw, kiman thei lo? Tua leh a kiman pen Jesu ahi a, na mawhna ahi a? Tua leh a kivua a kisat pen Jesu ahi a, na mawhna ahi a? Na mawhna ahi. Online ah kau neite a kiman mu ngei hang maw taw. Deihtaka bawl sia leu a min a kau neiten thuak hi lo hia? Aina le. Jesu a bawlsiat pen Satan in a Jesu that kisa. Ahi hang a sunga mawhna that hi gige. Na sang siam uh hia? Dawimangpa pen a Jesu vatvat kisa ahi ve. Ahi hang a taktakah i mawhna teng aman a na vatvat hi in a na that hi zaw hi. Jesu in ah leisungah na mawhna phumsuk a, amah hong thoto in, ahi hang na mawhna tho nawn lo. Amen. Tua ahih manin hell tun nading tawh na kipelh ta hi. Mawhna na nei nawn kei hi. I sang siam hia? Tua ahih ciangah na mawhna kiphum, vangliatna khat tho kik ahih ciang na tel dingah na zawnna zong kiphum a hauhna thoto hi. Na natna kiphum a damna thoto hi. Na mawhna kiphum a mawhmaina thoto hi. Tua thawhkik vangliatna om kei leh Paul in ah kote thugen zong a mawk napi hi ci ahi ve. Tua thawhkik vangliatna eite sungah om hi. Amen. Thu khempeuh ah Khrist hi. Topa'n hong telsak ta hen. Tua ahih ciangah hih lai-ah Tapa in ah hih mawhna a dawn khit takteh amah pen mawhna pumpi suak ahi ve. Pasian Tapa hi nawn lo, mawhna pumpi i tel hia? A kitel hia? Tua ahih ciangah amah pen a mawhna hangah, tua mawhna hangah singlamteh tungah si maw si lo? Na khut zan dih o le, na lu na kun o. A zozo hi ci-a a sih takteh a zawh pen bang hiam cih leh na mawhna hanga thuak ding khempeuh a man zo khin ta hi. Tua ahih manin nang mawhsakna tawh na kipelh ta hi. Amen. Na mawhna hanga kua thu kikhen ahi a? Jesu. Kei mawhna hangin Jesu thu kikhen hi cin na tel nak leh mawhsak thukhenna tawh na kipelh khin ta hi. I telsiam hia? Hong zui uh leh, Roma lian 8. Kamka, kamka, Roma a lian 8. A neu 1. Jesu ka up nak leh mawhsak thukhenna tawh ka kisai nawn kei hi. Tun evangelist a thei lo pawlkhat in ah, na lamlam, na diandian hang, ni tawp ni teh thukhenna mai-ah ding lecin ci maw? Tua cih ciangah pawlkhat kha lau zel ahi ve. Zong hi ngei ahi ve, hoih zo den lo ei cia ahi na. Ahi a, na tel dingah nang hanga Jesu thu kikhen khin hi ci-in na up nak leh nang pen mawhsak thukhenna tawh na kisai nawn kei hi. Jesu thu kikhen khin ta hi. Lai Siangtho sungah mawhsak thukhenna bang teng om ahi a? A lian a kangto khum mai-ah thukhenna, tuu le keel thukhenna, 666 gawltanna tawh thukhenna. Mawhsak thukhenna nam thum i mai-ah cial lai-a, ahi hang Jesu a sangte le tua mawhsak thukhenna kisai nawn lo hi. Amen. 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 PowerPoint a lem dia leh Roma lian 8 a neu 1 nong pia thei dih uh hia? A haksat leh bel phamawh lo, Lai Siangtho lem pak leng hi lel ei. I Lai Siangtho teng na lem pak uh leh, a lem le lang piaksak uh leh, Roma a lian 8 a neu 1. Aw, ngah khin ta maw? I vekpi in sim nei guai, hua lai a om ei. Ahi zongin, khat, nih, thum. Ahi zongin, tu-in ahih leh Khrih Jesu tawh kipawlin a nungta mite pen mawhna thukhenna tawh kipelh hi. Bang tawh kipelh ei a? Mawhna thukhenna. Hong zui vo, a lian a kang tokhum mai-a thukhenna ci vo. Tuu le keel thukhenna. 666 gimna lianpi. Jesu a umte kipelh ding hi. Amen. I sang siam hia? Tua mana a kilam hi ei, a kihai lam hi kei ei. Lamtang na sa uh hia? US tun nading UN card neiten zong Facebook ah teci pang sam hi ven maw? Vangam tun nading Jesu hanga ticket ngahten teci pang hi. Lungdam ah a kilam hi. Amen. Guai, khat vei sim ngeungau lai ni maw? Khat, nih, thum. Ahi zongin tu-in ahih leh Khrih Jesu tawh kipawlin a nungta mite pen mawhna thukhenna tawh kipelh ta hi. Hong zui vo. Keimah in Jesu Khrih kei tangin thu kikhen khin hi, ci-in ka san phetin mawhsak thukhenna tawh ka kipelh ta hi. Amen. Tua hi ciangah mailam a dipkuat nading a om nawn hia? Lau nading a om nawn hia? Tua hi ciangah mawhsak thukhenna tawh kei kipelh ta ka hih manin ka maban pen vangam tun ding bek ahi hi. Amen. Tua a telte a kha muang ahi ve. Tua a telte a lungmuang ahi ve. Amen. Tua leh Jesu in ah a um ta bek maw mi khempeuh a? Mi khempeuh a, ahih ciangah lungdam ei, nang na tu. Jesu a sih phetin hih teng mawhna mai maw mai lo? Deidan nei maw nei lo? Guptuam nei maw nei lo? Ahi hang Muslim-te a sih ciangah van a pai maw hell ah? Hindu-te a sihte van a pai maw hell ah? Buddha-te a sihte van a pai maw hell ah? Laipiante a sihte van a pai maw hell ah? Khristian-te a sihte hell a pai maw van ah? He? Hell a pai ding teng khut lam. Na kizo le pai vo. Ken hong zui zo kei ning e. Khristian-te a sih ciangah hell a pai maw van ah? Van ah. Tua leh hua lam nga, hua lam nga, hua lam nga. Hell a paite le van a paite mawhmai dan. Mawhmai dan. Jesu na sepkhiatsak dan. A it dan. Deidan. Deidan kibang ci bang om bang. Sun a ni hua ni a sia. Ne phot leng tei dih uh hi ve. Maban kizom thei tak pha kei ve. Hong zui vo, Jesu hang e. Mi khempeuh mawhmai dan kibang a. Tua mawhmaina up le up loh, san le san loh tawh van le hell kikhen hi. A kitel hia? Tua ciangah tuni-a vangam na tunna pen Muslim-te sangah na hoih zawk man ahi na. Gamtatna kitawi khai lian leng ei sang amau hoih zaw hi. Ni khat a amau bangzah vei thu ngen? En bangzah vei? Nih vei. A nek thu ngen maw? Tua, en vei pakuam. Khat veivei i lup khawng ciangah i ihmut suak leh lup thungen ding kim lai khawng a nek thunget suak kha vat. Topa Pasian hong piaksa ante eh ci kha. Gamtatna kitawi khai taktak leh ei sang Muslim-te hoih zaw hi. Buddha-te zong hoih zaw veve hi guai. Phungzite bang ei sang hoih zaw hi. Ahi hang van le hell pen gamtatna tawh hi a, Jesu san le san loh. Tua hi ciangah tunin hoihna khat zong na neih loh laitakin Jesu Khrist hang bekbekin vangam tun theihna a ngah na hi hi. Amen. Aina. Hong zui ua leh. Hoih lopi mah. Dik lopi mah. Vangam ka tunna in Jesu Khrist hang ahi hi. Amen. I sang siam hia? Tua hi ciangah hih tenah a up ni ni a gupna ngah maw ngah lo? Ngah. A up ciangah a mawh mai pan aina? Hi lo, a mawh maisa hi in a up ni ni a gupna kipia. Amen. Lawm aw, Jesu na san leh vangam na ngah hi a cih la tua hi ve maw? Na san ni nin vangam na ngah hi ta hi. I sang siam hia? Ok, lungdam ei le, no teng va pai ua leh. Na mawhna om maw, om nawn lo? Om nawn lo. Tua mawhna nei nawn keng, Jesu hangin ci-a upna tawh na san ni ni gupna na ngah hi ta hi. I tel zo hia? Tua leh mi pawlkhat ten a tua dan ahih leh gamtatna kisam lo ahih leh bangbang ka gamta zongin vangam kei ahi ve maw ci ahi ve. Upna i cih pen khuak tawh upna hi lo a, lungtang tawh upna hi. Na tel uh hia? I lungtang le i khuak pen i kipat ni a kong gen dan a, a thu kigamla mahmah hi ve maw? Aina leh i lawm ngaih khat pen i lungtang hong tung khin leh i hun pen ama lam paipai ta hi. I neihsa zong ama lam paipai mawk ahi ve. Jesu pen na lungtang tawh na san nak leh na hun pen ama lam paipai ta ding hi. Na neihsa zong ama lam paipai ta ding hi. Aina leh, aina. Nang pasal nei maw? Na nu na pa ngai lo maw? Ngai mah. Bang ciang nusia? Pasal zong ngai. Pasal zong ngai kawikawi. Khat nusia khat zuan cih pen a lungtang a kua in luah zaw hiam cih leh a pasal in luah zaw cihna hi. A pasal in luah zaw kei leh a nu a pa nusia dia? Na muhdah mana na nusia ta hi na? Tua hi ve. Zuza, tuibuk, kaini, raza, kunpawng, kunza khawng i muhdah mana, i kih mana a kinusia hi loin amah sangah i lungtang hong luah zaw khat a om ciangah a kinusia hi ve. Amen. Ci mai leng kei bang tu laitak ka gei a za a kitep hang kei tua za namsiasa paikhia nai lo ka hi ve. Ka tep lo bel kum 25 pha ta a, yang tu dong a khu za leng nop tuamsa mahmah mai ka hi ve. Mi pawlkhat in bel ka pianthak teh ken kih ngiat cin, tua bel Kha Siangtho letsong khat hi inteh, hampha ci lel ni maw. A yang kei bel kih lo ka hi ve. Tu laitak hong kipia lian le ka muam theih ngap pen kunza. Kunza bel hih theih ngap ziau lel ing. Kih mahmah keng. Ka gei a za kitep hang zong a khu namsia san pusuak nai keng. Amah hong tep pheupheu dingin ken tua khu dik ding, hoh nopsa lel ing. Kunpawng zong a gimnam pen nuamsa hiauhiau ka hi ve, mawtaw sung hi kei peuh le maw. Ahi hang bang hanga ken duhpipi a nusia ka hiam cih leh amah sanga ka lungtang hong luah zaw khat om cihna hi ve. Tua ciah Jesu pen na khuak tawh san, na san leh bangmah nusia zo lo ding hi ci. Na zang siam hia? Zang siam hia? Numeite pen maw a lamdang veve dan. A pasalte innkuan phazah khong thei lo a, a zuan ngam om hi ve uh. A om hia leh? A om hia leh? Pawi sim khong zui ziau lel mate. A pasalte inn sik kang hiam, sing inn hiam, tai inn hiam cih zong tel se lo, zui suk ziau. Bang hang? A lungtang a koih khin leh amau nusiat pen olsa mahmah ahi ve. Tua mah bang Jesu Khrist pen i lungtang ah hong om nak leh ama adingin na khat peuhpeuh haksa lo hi. Amen. I telsiam hia? Tua ahih manin tu laitakah piangthak i kicihte lakah khuak tawh, khuak tawh Jesu a sang om in lungtang tawh a sang om ahi ve. Tua lungtang tawh a sangten pen na khat peuhpeuh Jesu hanga nusia ngam ahi ve. Na khat peuhpeuh Jesu hanga sum ngam ahi ve. Amen. Tua ciah tuni-a Jesu na sanna pen na lungtang tawh hi ta hen. Na tel zo hia? Tu laitaka online kha khang mataw guai. Kha lo mataw. Tu laitaka khangno ta Nusia ngam ding hi ci. Tuni-ah Jesu na san pen na lungtang tawh hi ta hen. Amau sih zong phamawh sa lopi mate khangnote. Aina le. Aina. Ka mel thei. Alsante khong, khuptopate khong khamtung gam a si ngam cih pen a lungtang luahluah hi ven hi Jesu in. Tua hi ciah Jesu in zong na a lungtang sungah nang hong koih luai cianga a vantung tokhum nusia ngam a bawngkuang ang kisial hi zen ai ve. Amen. Tua hi cianga ngia in zong kua nei, a vasa in zong singdawn a bu a nei uh hi. Hih hang Galilee gam Jesu omna, a lupna leitung bek ahi. A sak kik a bang ai ta? Keima lungsim sung hong om in, nang a ding omna a om hi. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna a om hi. Tua manin ah na tel dingah, tapidaw nuntak khong pulpit pana na gengen hang, na mite lungtangah Jesu in a luah kei leh kilamdang lo ding hi. Na tel siam uh hia? Tel maw? Piakkhiatna khong, sawm a khat khong, anpal khong, lapgip khong, khaici tuh khong na gengen hang, a lungtangah a luah thu khat a om kei leh kuaman pek khat zong mawk piak lo. A lungtangah a luah khat om peuh leh min a ngun a kham nangawn a sutkhia ngam ai ve. Amen. Tua ciah tapidaw nuntakna i cih khong zong a taktak a gen zawh thu hi loin i lungtangah a khaici khat a om masak ding thupi ai ve. Hi na sa uh hia leh, nitak lamte ka hun a om leng gen lai ning maw? Tua manin um i cih pen maw, i lungtang tawh sanna hi. Khuak tawh hi lo maw? Hong zui vo, khuak tawh hi lo ci vo. Na kamkau vo, khuak tawh hi lo. Lungtang tawh. I lungtang tawh i nak leh, na nu le na pa sang na pasal a zawn zawk hang zui lelte mah tawh. Ai na leh. Tua le tua na pasal pen nu le pa nusia lianga belh dingin belh tak na sa na le. Belh tak mah. Tua pen a hauh zawk luat man zong hi khol lo. Na nu na pa sanga zong a thunop zawk luat man zong hi lo. Na lungtang hong luah ngiat hi mawk ai ciang. Kizo kei hi mawk ai. Tuni-a na lungtang hong luah pen Jesu thu hi ta hen. Sang siam maw guai? Sang siam maw? Tua Pope nunung pen Pope Francis aina. A si pen Pope Francis mah tawh. A khasum pen dollar 30,000 val ci. A sihte dollar 100 bek nei ci. Mi lungtangte tua dan hi. Jesu thu i luah luai cianga aman leitungah bana khol lo hi. Na telsiam uh hia? Siang gen leng million na, billion na a suak thei ding ngai ve. Tua Pope Francis bang pen mawtaw hoih penpen kipia in zuak in a tagah kepna pia ci lai. A lungtang a luah thu hang hi zen ai ve. Amen. Ei sumpi kidong le a neu tata teel mati. He ci vu. I lasak bang ngaih zawzen. Itna sisan luangin ka tasa mite 100 lai nu de dau. Khuamial gimna sung a kahna aw ka za 50 lai nu leuleu aw. Laina tin ka khi luang kua sawl ding ka hiam pek 1 lai nu bilbel. En a lian tata tel maw, a neu tata tel? Bang hang a nang a neu tata tel? Na lungtang hong luah pen in nang hong kaikai hi bel. A tua 100 lai pia mawk leng ka antang lei nading, ka innsap zong a khang cing to va, ka tate sang sap ding tawh cin. Pasian sanga na gilpin na lungtang luah zaw ahih cianga. Na sum teng uh gilpi a dinga pai, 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 pai. Hong gen ning. Na neihsa khempeuh Pasian lamah paipai leh na gilpi khap khat leltak a dim lah lo Pasian hi. Na sang zo hia? Na gilpi leltak a dim lah lo Pasian hi. Ahi hanga nang na gilpi in na lungtang luah zaw ahih cianga, na gilpi a dinga na sum na pai teng, na neihsa teng paipai ahih ciang, hih lam pan kang zaw ahi. A nak gang lo, a nak kikhuat ngei lo. Hong zui uh, kiu un. Zui, kiu un. A kiute kong kihon dinga. A nak khuat lecin hong kihonhon ding. Nang khuat ngei lo na hih cianga kang semsem ahi. Topa'n hong hopih ta hen. Ka gen noppi pen bang ai ta, na lungtang hong luah penpen in hong hawlhawl ding hi. Amen. Na lungtang hong luah thu tawh kisai hi ei maw? Themkhat hong pai lai ning ei, ya. A nai khat mah bel op hong pe ning in maw. Break time hong pe ning in ah. Nai bel a cing lian hi in ah. Na gim uh hia leh? Ka cihte nga na kai ve. Kei bel ding a thu gengen in no a tu hi cian nai ciang uh. Na gim uh leng gen leu cin no hong ding ding maw. Kei hong tu in ah kilaih zel leng. Nga na kai ciang a maw. Tua ka cih dan pen mi pawlkhat ten ah um peuh leng ci ahih ciangah tua a peuh pen pa lo hi a ci kai ve. Na ci uh hia? Sang ziau leng ci a ziau pa lo. Pasal nei ziau leng cih bang um lo ahi ve. Aina leh, aina leh, va kisin pongpong ning e cih dan om lo. Mittaw in, khelbai in, a om zongin cih ngeu mah bel a thupi na hi mawk ahi ve. Amen. Tua mah bang Jesu Khrist pen ka zawnpih zongin, aina, ka hauhpih zongin, siang gen mahmah leng, tun mi tampi takte na, no speaker te bel hampha ngiat uh teh ci lel ahi ve. Tulaitak bel nong muhna tua hi khan teh. Aia, no mai-ah air ticket nong katsak nading uh a, no muh lohna ah ko a phu a kha bangzah pia kuamah nong muhpih lo. Zogam ah cycle tawh ka tai kum 10 pha kei ve. Kum 25 cin tu kum lungdam a ko ding hi. Kum 15 sitset khe tawh ka pai lai un. Pulpit ka ngah loh hun uh bangzah vei om hiam maw? Bumzang bang ka pai lai-a, an lang kipia lo, biakinn lang kipia lo. A zingsangte an ngawl a vial cian zing an deuh. Khuadai ka pai lai-a, tun nitak hun ka zat leh a upate gel un zingte va cian cia nga na sawl. Hong kikho kei taktak mate. Nunga Bumzang ka pai kik leh RC Tuiphum AG ci om lo. A vekpi uh a ka thugen ngai-a tu phingpheng ta ih cianga ka lungdam lua kei zong gen pah. Kong pai masak lai-a biakinn hong piak lo uh. Tun na khuazang uh a ka thugen hong ngai ta na hi uh teh, kong lungdam koh nadingin na vekpi uh lang pia zo kei ning in ah. Siapa hong ding hen oh, ka khohsut silh lai suah mipi mai-a pia. Sia sikkang na lam nai na, lam nai lo. Hong zui oh, kizuisak, sikkang inncing tawh ciahsak pai. Kum 5 sitset lapgip pek khat zong pal lo a, ka khe tawh cawpawi tawh ka paipai teh kum 5 khit cianga sapna lai khatkhat ngah pan kai ve. Aia, lapgip deih mana hih pa a kipan hi loin ka lungtang hong luah thu hanga a kipan kai ve. Tua mana ka hauh nadinga Jesu a beel hi loin hauh le hauhpih tak, zawn le zawnpih taka a beel kai ve. Aina, tua ahih manin dam loh vai-in Jesu thu pan pialin a thetlan auhlan khawngah a pai-a a dam sangin Jesu tawh a sikhawm nuam zaw i hih ding thupi ahi ve. Na sang siam uh hia? Hauh nop manin Jesu thu pan piala, aina, zavom zakang khawng tawh hauh lela sangin Jesu tawh zawngkhawma sih ding i teel zawk pen i lungtang ahi ve guai. Topa nong hopih ta hen. Ken tua thupi sa mahmah mah tawh. Tun ci mai leng i gam hoih lo lua in ah, zavom khong kicing in ah, zavom gam suak ahi ve i gam pen. Zavom gam suak ahi ve. Hiah Agape ah ka gen bang pen Sia Do Khup in ah ka messenger pan a, Mungno aw, na thugen, na gengen lai in aw, kei la paikhia zo keng ci kei. I gam teng zavom gam suak. Tuate kuate a, lawkite hi lo. Tapidaw a kici teng mah. Jesu um ing a ci teng mah. A tawpna ah upa teng mah. A tawpna ah biakna siate nangawn pai hi ta hi. A taktak a bel Jesu na lungtang hong luah taktak le bel ama thu tawh a kituak lo hauhna sang amah tawh zawng lum ding. Amen. Amah tawh zaw lup sawm lecin hong hausak ding zaw hi ve. Amen. Ei pen amah tawh zawng lum nuam lo ei ciangah zawng zaw sawm. Amah tawh popular nuam ei ciangah i min dai zaw sawm. Amah tawh dai khawm ngam lecin popular ding hi teh. Amen. Amen. Tulai-ah Pasian nasemte pawlkhat bang pen amah tawh min dai ngam hi loin amah tawh popular nuam ahih ciangah min dai zaw hi ve. Like deih man peuh, view deih man peuh a Pasian thu pana pial, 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 pial. Hi na zau hia? Malaysia te khut mekawk bel man nei mahmah aw. Malaysia pan thu tam piang mahmah. Kihtak la nei lo. Nung le ma la awlmawh lo. Ko Pasian nasemte bang pen reaction hong pia kei. Ko zong cing ung ci-a a sem hi kei ve ung aw. Nai khat ka gen uh pen bel a vangkima thu a kigen zong hi kei ve aw, tang khat a kigen hi lel ve. Khialhna panga Facebook tok, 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 tok. Na khanggui bel ken hong eng ngiat lo. Mi khialhna teng view deih mana, like deih mana, na Facebook a sum a lut hang, na khanggui thupha dingin ken hong deihpih ngiat lo. Na minthan le nang i a zia cin tawh minthang ve. Mi siatna teng tawh nang minthang cih khong thupha na sa na tua. A ci kai ve. Amen. Amen. Reaction bawl nuam nei uh leh Lai Siangtho reaction bawl ve uh a. Lai Siangtho a zong maw, siang gen leng reaction bawl nuam hi leng nak tam hi ve. Na en vo. Mate, Marku, Luka, Johan bekbek a zong hong gen ning ei. Jesu thawhkikna bang pen bang ci? Mate in bang ci? Vantungmi khat ding ci. Luka in bang ci? Vantungmi nih ci. Khat in bang ci? Puanpak silh khat ci. Khat in bang ci? Tangval khat ci. Tua a khat a nih a thupi hi loin a thokik thupi hi lel ai ve. Amen. Siate i khialhna neng cik khat. Tua khong a sial dingin na khut me zang nawn kei aw. Amen. Amen. Pasian thu lo tawh popular sang, Pasian tawh daikhopna. Pasian lo tawh hauhna sang, Pasian tawh zawnkhopna. Pasian lo tawh sumzek cing sang, Pasian hanga giautauna. Amen. Ken i gama pastor khasum gina lo, kha khat a 50,000 ta ka piak pen mimal 20 val khin ahi ve. Kei leiba nei lo hi tuan lo pi. Leiba a dim a me. Tu nong ka leiba ka loh khit zawh tuan lo. Na lungtang hong luah penpen in hong hawl hi lele. Nei, a nei pente na pia hi lo hi ei. Hi na zau hia? Pawlpi sung khawng maw, siate na a nei zaw deuh teng mai et dek suai kei vo. A neih manang luang hi peuhmah lo. Tuaten ho hong pia leng nuai net nuam zaw lai hi. Pasian mai zong lelleu cin, no a ding pen, a nei pente tung pan zong hong luang khol kei e. Meigong tagahte tung khawng pan tak kelhkelh a hong luang zaw e maw. Amen. Khatveite cing pangpak dih ning. Na kiluak kial na hia? A langteng khawl lian ning ei, minute 5 val deuh. Delhi a humsel naupang noten khat kum khat hong sam mawk ai ve. Sia aw, Delhi pen a toma i theih dia aw, lai a kikhah lo ai teh, gen zial kong le. humsel naupangte i vaihawmna tawh kei hong sam uh ahi ve. Hong sap cil hang bang ci sap hiam cih leh, sia aw, lamsap hong sik ding. A yang ko lap kip hong pia zo lo ding. Ko naupang kipawl hi ung, tua dan tua dan hi ung. Na kizo hia sia hong ci ahi ve. Ken tua bel aw siangsa mahmah lele. Thupi mahmah uh ci, hong hanciam ning maw. Ahi zong ka lansa hi ding teng bel hong hanciam vo le ci. Tonsim pana vanleng booking to, Aizawl ciang Aizawl pan Delhi vanleng teng booking pai to. Ka lansa hi ding teng bel a kimang kha. A phual ka tun leh meileng buta naupang no lomtangin hong dawn ahi ve. Lung bang kham kei, hih tengin an hong piapia thei ding ahi maw le ci. Ka zin tunna bang room khat ah hong koih in naupang thum khawngin hong cingin, tawm khat tang kha lem puanza lem hong en kuaukuau kei in. Tang zong kitang ngam lo kei khat ah. Tua pen amau hong sap takte bang ci hiam cih leh, lansa zeih hong sik ding, pek khat zong ko lap kip hong pia zo lo ding ci-a hong sap ahi ve. A paipa pen lap kip deih mana pai hi nawn lo. Topa maitang en ngiat a pai. Zomi crusade a khatveina Delhi ah va ding kha kai ve. A nu a pa teng uh lo ahih cianga deihtaka kibawl pen a lam dandan ka ciah ding zana sanggam Zangtuite nupa khat zan 12 a a kapsa ka zin tun nang pai in ka room hong kiu. Ka et leh a zi kap lo, a pasal kap kei. A zi in hoh vel kha dei a bai. Ka lung bang kham liang ahi ve. Sanggam Zangtuite in ah, bangci bang vai a ya ka ci leh, a pasal in ah, sia aw, biakinn ah ki-apna na sapna pana ka kah hi. Hun manteh kei ciah, inn tun tek a khitui veng thei lo. Lum ding cin thu ngenin ka lup uh leh kikhawl thei vet lo. Sia, ka inn sungah ka neih khempeuh kong ken. Nong san kei leh ka khitui kang lo ding ci. Eng dia sum 1,000, 500 lai, 500 nawt kat nih, 1,000 hong tawi ahi. Pasian in lap kip hong pia nuam peuh leh lam tampi a nei Topa hi. Amen. Lam tampi nei ahi ve Topa. A thupi pen nang ganan teng bek tuattuat na hih cianga a cimawh na hi ve. Nang Topa ganan muang lo hi ve ci. Amen. Nang i budget teng bek na tuat cianga cing thei mahmah lo ahi na. Nang Pasian budget ngaihsun lo. A naupangten pek khat zong pia kei. A lap gip piak uh pen tua naupangten, sia, upna tawh khaici kong tuhna uh nidangte ko ka zat ding uh cin, buangnai helicopter lim khat hong pia. Ka cawbawi a ka koih, amah a khau deih taka dok leng tawm khat ziziu sa leng in tu zel in ah. Tua hi ve ka lap gip. Tua pen vanleng sungah ka cawbawi zaw ka koih pen bang teng tawh kinen kha hiam, inn tun teh kidok thei lo hi sawnsawn. Ahi hang mite lametna lampi pan a pai lo hang Topan hong pia nuam peuh le zawi tampi nei e. Tua ciangah nang na lungtang hong luah thu pen thupi ahi ve. Nang budget pen bekbek en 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 na hih ciangah cimawh semsem, keu semsem, kigak semsem. Na sang siam uh hia? Sanggam Zangtuiten sumvom 1,000 hong puang mawk ahi ve. Ko ka nupa kitel lai khong uh ah mi banga zungbulh kipia ngaingai nam hi lo. Thangkhuaitui tawh mopawi a bawl hi. Ka pa in ah Thanglam Mungzi la deih tuak mahmah cin ci zen ahi ve. A tua la hi bilbel. Gosing a thangkhuai va puan ci, thangkhuai tawi 10 le tawi 5 ka puak, tua tawh mopawi a bawl hi nge. Bawngnawi pa lo vom naunau a kine. Nupa zungbulh kipia nam, a kipia ngaingai nam hi lo ko. Ahi hangah Malaysia kong pai ciangah hua lamah i sanggam Zote nupa khat ka hotel ah hong kiu in, tuma kum bangzah lai tam, kum 4 kum 5 lai hi ta lo dia maw. Ka nupa kiten uh a ka zungbulh uh pen Sia Thang Lam Mungte nupa in bulh ding cih pen tuzan sung ka nupa uh a suah cih tak a hong suak ci. A bawm tawh a niu a hong tawi mawk ahi ve. Sia nong sang zo ding uh hiam ci kei. A tua no na kizawh nak uh le kei kizawh loh nang bang om dia ci. Nupa zungbulh khong na ngah kha e. lungtang man ding. Amen. Na lungtang man ding. Na lungtang hong luah penpen ah Jesu Khrist na lungtang hong luah nak leh nang budget ngaihsun lo ding. Tua dan tenah teci panna ngah ding hi. I telsiam hia? Inah ka gen a bulpi pen na lungtangah Jesu luah ding. Jesu thu pen na lungtangah tung limlim ding cih a deih hi maw? Na tel zo ding uh hia? Ok, tua ciang ci ni maw? Dente an ne khit ciang kipan nai 2, nai 1 le lang a khawl ciang nai 2 le lang te kipan ni maw? Sia nang lungdam kohna khat neihsak ve lo maw?